Belai belai hambai chini media takhuk songno, norok chwngno mojibo jorani logi rimani bagwi. Chwng tini nokno ringmani hwnkhe mono je, chwng je lai thangnai 1 tarigo chwng nokni bisingtwi saklaimani je, chini je kusu bontoni place tabuk je chini Tripura hasteo je bandni bisingtwi tongmani, chwng abono twi kaisa movement kotor khainai hinmani. O movement apatoto postpone khlaijak kha. Abo tambai khlaijak kha chini Honorable President chini YTF ni borom gwnang sir Suraj kaham khe sai khwnanai, abo o jorano bono rijak. Puila jotono no hambai, chini joto media takhuk rokno. Chwng tini haino hai teisa press meet khainani nangkha, tamni hinba norok jotono saimano thangnai chwng salni swkang. Chwng o press meet ni bisingtwi chwng janogwi rwmani. Tei tini chini o press meet o phai manjak phaikha chini Khowai Hangkorni District President, chini borom gwnang Prosmit Debbarma, West District ni President, chini borom gwnang Jiten Debbarma, tei chini Sipaijala District ni President borom gwnang Bablu, tei chini Mandai ni Block President chini borom gwnang Lemon. Chwng omo haikhe chwng tini o press meet o phai manjak phaijak. Tamni hinba chwng bwskangni 5 tarigo je Pushpabanta Palace no twiwi protest khainani thangwi tongmani, abo tabuk postpone wngwi, postpone ma khaikha chwng. Tamni bagwi hinmale chwng o protest o chini bubagra chwng bai baksa logi rwphainai hinwi, jehetu khwna 4 tarik, khwna TWF ni teibo kaisa sit-in demonstration tongo. Aro ang koinai chini joto Tiprasano abo TWF ni hinwi simi uansukya bo jotono phainani bai aro bo kobongmungno rohoro tini o press meet ni bisingtwi. Tei phainai salo jephuru bubagra hasteo phai sokphainai, aphuruno chwng chini kotorni se teibo kotor movement protest khainani thangwi tongo YTF ni bisingtwi, Tiprasani bisingtwi. Aphuru bahaino ang sanai na YTF na Tipra Motha na TWF hwnyawi jotono chwng kuno flag twi glak, na YTF ni flag twi glak, na Tipra Motha ni flag twi glak, na TISF ni flag twi glak, na TWF ni flag twi yagwi. Tiprasa as a Tiprasa wngwi chwng abono kotorni se teibo kotor choba khainani thangwi tongo. Bwskango press meet ni maidhyome chwng saklai rijak phini. Norok jotono saimano chini 2022 aphuru chini Honorable President of India, chini Droupadi Murmu, State Museum khainani bagwi aro already inaugurate khai kwlangjak. Je tini tamni bagwi government abono je bar bar, bar bar je chini Tiprasani bwkhao sentiment phnangwi tong je a jagao five star hotel khaijaknai hinwi. Abono tini joto Tiprasani bwkha mok laijak hai se. Tini amhai kaisa kotor Pushpabanta Palace no chini laibuma bai kwrwngjak, chini Maharaja Birendra Kishore Manikya Bahadur je swnamwi kwlangmani a thaino tini sokomornwi wngmani yagulo tini joto Tiprasani bwkhao mok laijak hai se. Oboni twi kwbangma controversy bo wnglaikha hai se. Abono chwng sanani naio, chwng o Tiprasa hwnjaknai rok. Chwng main focus ma khainai chini hukumu mukumu je sokomorjak tongmani, tamni bagwi sokomorjagwi tongkha, tini abono jawab rwnani bagwi state government, chief minister tei concerned minister Sushanta Chowdhury ni thani chwng abo protest khaiwi bwskango chini Tiprasani phan ma phunuknai hai se. Karon chwng nugwi phaikha bar bar, bar bar satai kwlaio je thangnai 25 ta bosor CPM ni amalo bo haino chini laibuma, chini hukumu mukumu bebak sokomorwi khibjakmani. Amo hai kheno chwng thansa kwrwini bagwi kok khe. Aboni bagwino nang hwnkhe chwng bwskango je o kotor movement khai tini o. Chwng oro kuno party colour twi chwng program khai glak. Joto as a Tiprasa, nwng bo sak sak Tiprasa gosi khe jotono bwskango phaiwi bubagra ba tamba, bubagra bo chini hani bubagra, bo sudu Tipra Mothani bagwi simi bubagra ya hai se. Bubagra tongwi bui kwbangma aro doubt swnamwi Tipra Motha rok mileage nanani bagwi khaiwi hwnwi uansuk mano. Bubagra bo Tipra Mothani simi bubagra ya, bo joto o Tripura basi tamo wansa, tamo Tiprasa, tamo thuruksa joto nini bo bubagra hai se. Am hai hinwi bwkhao uansugwi chwng chini bwskangni protest o success khainai bini bagwi norokno ang jotono koimung rohorjago. Tei chwng press meet ni bisingtwino chwng somoi nawi, jora nawi tei waisa chwng press meet o saklai rwjaknai je chini o protest buphuru wngnai. Hwnkhe ang teisa last aboni ani kwcharmung khwna chini TWF rok je sit-in demonstration, abo TWF rok hwn phano ang koinai jara jara Tiprasa bwkha kaham, kha kaham rokno norok bo khwna jotono o jaga participate khai phainani bagwi. Hambai.